Di na rap hita marsiboaboa i manogot laos rap muse hita mangudurhon anak dohot boru ni huria i, di na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon sian tongatonga ni huria i marhite naposona. Alani i di hamu tulang nami, di na ro hami pasahathon somba ni uhum nami, molo tung pe so sadia on, godang sibutongbutong otik ni sipir tondi, sai pamurnas ma sadaging, sai saudara ma tu bohi, sipasindak panaili, sipaneang holiholi. Asa songon hata ni situatua ma dohonon, asa tintin ma antong tinopa, golanggolang bahen ma binahen pangarahutna. Otik so sadia laho pasahaton nami somba ni uhum nami marhite juhut na marsaudara on, Debata Jahowa ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Tajalang, jalang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parpunguanta. Amangboru, dison ro hami hulahulamu marga Nadeak. Di partingkian on, di manogot ni ari nunga taudurhon be ianakhonta, di na laho manjalo pasupasu parsaripeon sian tongatonga ni huria ni Tuhanta. Alani do haroronami di partingkian on amangboru, na patudu holongnami hami maradophon hamu, raja ni pamoruonnami marga Nainggolan. Diboan hami do dison dengke sahat, dengke tio, dengke na mokmok. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan di hamuna saluhutna ditumpahi Tuhanta na martua Debata. Jala tio ma aek na laho tahuonmuna tu joloan ni ari, mangudurhon anak, mangudurhon boru ma on di hamu saluhutna raja ni pamoruonnami. Asa songon hata ni situatua do dohononnami. Asa tintin ma na ninompa, golanggolang i, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe raja ni amangboru na boi hupatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Tajalang ma. Nunga tong boi ate. Sagi hamu ma sipanganon. Alai anggo na di meja on ate. Dison ro hami. Baen hamu na di meja on. Pulik baen hamu da. Mamboan dengke. Na di meja, na di meja saluhutna. Pulik baen hamu indahanna. Alai parjolo ma tu horong ni hulahulanta. Di hamu raja ni dongan sahutanami, mangido pangurupion hami. Asa urupi hamu raja ni borunta. Tu joloan ni ari dohot mangudurhon las ni roha, mangudurhon anak dohot boru di keluargamuna. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, sititik ma siompa, hodok lais ni ruma. Otik so sadia dengke na boi tarpasahat hami simatuam, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. I ma tutu. Horas ma. Urupi hamu deba nai. Di hamu raja ni dongan sahuta, nunga ngaris be. Pinasahat ma tu hamuna. Di ari na uli, di ari na denggan, ro do hami bere sian tulangmu marga Sitindaon. Las rohanami di ari na di ubulmuna sadari on, nunga dipasupasu Tuhan hamu na dua gabe sada. Tangiangnami ma tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tongtong diramoti di angka rumah tanggamuna. Tarlumobi ma hami tulangmu marga Sitindaon Sirajoloan. Asa hot ma hamu saluhutna di bagasmuna marhite tangiangmuna tu Tuhan. Jadi dison bere, ro do tulangmu Sitindaon pasahathon tangiangnami marhite dengke siudurudur, mangudurhon na uli na denggan ma on tu joloan ni ari on di tongatonga rumah tanggamuna. Jala dengke na mokmok, asa mokmok ma saluhutna angka pasupasu ni Tuhanta di tongatonga ni keluargamu. Molo tung pe songon on na boi hupasahat hami, hatanami na mandok, hata na matua i, asa tintin ma tinopa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe songon on na boi dipasahat tulangmu marga Sitindaon Sirajoloan, sai godang ma angka pinasuna. Tajalang ma. Dison do ro hami tulangmu pasahathon dengke upa, dengke tio, dengke sahat. Tamba ni pasupasu na sian Amanta na martua Debata, parhitean ma on marhitehite tangiangnami tu berenami na dua. Di naung mamungka parrumatanggaon hamuna, asa ditambai Amanta na martua Debata ma pasupasuna di hamu, pasupasu hagabeon, hahorason, tarlumobi ma gabe sada keluarga rumah tangga, sioloi ajar ni Tuhanta ma hamu tu joloan ni ari. Horas ma berenami na dua, horas ma hami saluhutna na pasahathon dengke upa, dengke tio, dengke sahat di hamu na dua. Boti ma.